ja läksime. Meistriliiga uus tulnuk, et siis Tallinna Kalev esiliigas sel aastal tõusti. Päris põnev on neid eelgida siin turniiril. Väga palju uuendusi võrreldes esiliiga uuega. Ja kohe ära! Aga 14 sekundit võtab see kõigest aega. Juhan Jograf Siim, esia ajateenistuse lõpetanud noormees. Ja väga hästi mängitud, et väravahilt hea alustus, hea pööre ääre pealt ja lihtne sööt ette ja taha nurka ja kolm-kahe vastu. Puretas umbes samamoodi nagu praegu puretab siin ja tuleb Vaalilt ja lõpte ühja ära ja 2-0 Tallinna Kalev. Sellenbergi löögis võtsid tamme ära võtta, aga Vaalil ei olnud enam palju vaja teha. Jah, et just tegelikult tahtsingi veidike nagu kritiseerida seda lööki sellised olukorrast, et võibolla võiks nagu 3-2 vastu, et mängida ääre peale ja prevud siis mängida, aga näed. Jääb ikkagi palju omanikuks. Peets uuesti tuleb. Oi, kui ilus varav seinud oli. Ilus seinasööt ja see, kuidas ise ta suutis ikkagi ilusti niimoodi kontrollitud seal seda palli ikkagi hoida ja lõikas kaitse nina alt ilusti läbi ja väravail tegi ka veel ära. Väga lähedalt. Vaherne lööb ära. Väga kindlalt. Ise teenib selle karistuse ja ise lööb selle ära. Ja tundub, et ta ei läinudki selle nurka löömise peale, et müüri kõrvalt saab meeste... Meed seisid küll ilusti Kalev müüris, aga just saab müüri kõrvalt just keskele praktiliselt löödi see palli. Ja kohe ongi Levadia neljakesi, et väga kaua kolmekesi vastu ei pidanud. Oi, kuidas nüüd! Aga Hans-Kristen Hansberg. Lasi külje alt siis. Ta ei vaadab ära, et endale ära lüüa selle. 5 sekundit ja... Ja viimane võimalus nüüd siin. Nüüd on vaja lüüa, aga Tamme vist ei näe hästi kella, kuna see on ta selja taga ja Kalev hoiab ära 3-2 võidu.